men. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nay. Adan samot tantay ko na ti radyo abagyaw. Inteng. Ay, ewan ka raw. Ay, sapay naglamin ba? Malamin na. Nalamin taagbagbagyo kat nga rod. Napigsa ngamin ti angin, isuan alamin. Ay, inak makita ko kung tapno pumudot ba si ti feelings ka. Ay, amom ka day, no apay anaglamin ti riknam. Gapaw, tasaan ka nga agdigdigos. Day ta man digos-digos ti ibagbagam pa, nalamin lang araw doon. Ay, maikat day ta alamin mo, no agdigos ka. Oh! Baka digos dyan. Naglamin. Ay, sikat yung digos no kayat mo. Ay nabatong naglamin mo't itan ti panawon na. Mangtimpla ka mang kidi iti kape. Tanusan una ang alameng. Saan pa'y anapudot jay danong nga indadang kaw? Uray siya kat makakapkapiak mo. Takastoy ka nga rod anapig sa tiangay. Uray ko man pumanaw adagos dahito abagyo na. Mapan ko ma sa bali a lugar. No maminsan, saan amabalin nga ibaga amapan ko maiti sa bali a lugar? Kasano mo nga dagiti agnaud ijay a lugar? Ijay ko mabaybay nga awan agnaid ti kayat ko asawain. Bag ijay awan babalay ang maapiktaran. Inteng, nakaturog ka ka din. Itaypay akanayon nga agreng day ta silpon mo. Ay, siya sino nga tanga ti umawawag iti kastoy nga oras kahit madamapay ti bagyo na. Ay song batam tapno maamuam no asino ti umawawag. Amangan no emergency. Amangan no adag kasapulan iti tulong. Ay, huwag man langan. Sapay kay imasan mo ti turog. Hello! Ano? Ita ka di? Kat kumusta ti bagbagam nga aganak? Ha? Delikado ko na. Sige. Agpaaraya ta, kadagiti kakadwa. Urayan na kami ditan. Bye! Ay, Inteng, anya ka no day jay? Ti kano asawa ni Matias iji bantay. Na, apay ti asawa na. Kat agbagbagyo pa'y mo't nga rod. Kasapulan na titulog, tawan kadwa na amang imot ka ni asawa na. Ah. Aganak ka no, marigatan. Agkapsot ka na, ti asawa na. Ay, sos, apo. Inranrana na pa'y mo't nga rod itang nga agbagbagyo. Sino ba't dito yung nagtok-tok-tok iti kastoy nga oras? Nagbagbagyo pa imay. Lukatapiri na ko raw. Ha? Nangkal ko dahil siya. Napay nga tanga imay iti kastoy nga oras. Kung nagbagbagyo pa eh. Lukatan mo na! Nakmanlangan ni Lukat. Kaslam, uraman niyang kay. Mulig kayo na, tagbagbaggyo ang kay. Kasla kayo labilit na nakuturan. Dara sabta arayatan tayo ti asawa ti akin asawa. Kanya nga asawa ti akin asawa ang kay. Nulawagan niyo man ti agsaw. Ti asawa ka no ni Matias. Aganak ng marigatan. Kan agkapsot pa. Mabalin nila kumakasarita ti ubing iti unig ti tsantina na. Tasanto larong mo rin to nawanan ti bagyaw. Saan nga umno ti ibagbagam? Umay kakidin, tayin tayo iji banta. Anya ka rin ti kinanyaw. Tag sursur kayo ti kastoy at tiyempo paray. Agbagbagyaw. Adag papaarayat paray. Aganak ka no ti asawa ni Matias kahit agpatpatulaw. Ta agkapsot ti asawa na. Nagloko nga ubingay. Tiranranan na ti rumrumwar iti kastoy at tiempaw. Ay bantayo ti kumadro na. Ti pantayo iji bantay. Naring kabailan na. Dagasin tayo man nga ro. Umay kakadimit pare. Umayak mo ta pare. Sapay at malabasan na karayan. Mangitugot tayo iti tali. Anong may titali pare? Apay agbekal. Iwayat tayo apagkapitan nga agbalasiw kasapulan. Nagpigsa ti danom ti karayan ang kain. Kasano may wayat nga iti talay. Mapantayo iti pasat ti karayan analawa tapno medyo ababaw. Intayo nga rudain. Sikat ti aglangoy amang ipan iti murdong ti talay di balasiw Pigpigsa ka nga aglagaw. Sige.
Igalot ko iti sikat ko ti talay. Mudili ka daw, kat mayano ta. Tulungan da ka, tapos sana ka malmays. Di kagdanag. Iguyod mi ti talino makita mi amarigatan ka. Saan nga min ama kabalasay, to'y kadwa tayo ako matruna. Masapol nga anda pagkapitan na atali. Ay, marigatan ti pasyente ay. Masapol ama ipan ija ospital. Nakapsot nga men kapitan. Mga lakayo nga ron iti kaputi tagkaputi kaya. Pabayatan nga awitin tayo. Baban iti indaya. Kapilitan na kasta ti maramid ang kail. Sapay nagalistidalan nga pababa. Ay, agawaan tayo. Tama nga no kasapulan na amadextros ti pasyente ay. Tasaan ka no anang nagan. Ha? Nakapsot pa yun. Ay, kasimot ti aganak. Nagraman ti anak na. Nagbagbagyo pa imot nga raw. Inaya din tayo ti bumalasay ta adawit tayo ang nakaindayaw. Maudi ni tatabadong ang nakaigamit ti flashlight. Masapol ang nakaigam tayo iti talay. Tapno awan ti maigalays. Alam nga ron. Inaya din tayo ti bumalasay. Imbag ta dati tali pagkaptan tayo. Duha kayo ti talikaw, tangkay. Duha kami mat kinimatsyas dito isangaw. Kabailam di ta sa kung ka. Unang kay. Inayadan tayo ti magna iti karayan. Sa nabalay, tadamot talya pagkaptan tayaw. Sawadan na kami ako. Kaasipot ti pasyente nga awit na. Saan kumapay arumon ti ubing kabayatan ti kaadami iti karaya. Naray, lakwan nakman iti kapay. Awan kapi mi ket agbagbagyo pay mo nga raw. Gimatang ka kuma, sakbay ang nagbagyo, Maray. Imbag ta, inlukat ko ti tersinak. Sapay nagpigsa ti angin na. Ngarod kunak nga minod dapay kapi ijay istantay. Idi mangala ako maidi nakapanaw ni Badang. Awan mo kaya man. Nakapanaw ko ng samat. Apay, napanan na ayakat agbagbagyaw. Kaano idi nakita ni Badong nga adda naka-flashlight idi rabi ay. Damo gayam kapitan ken kwaraw. Inarayat dati asawa ni Matyas ta aganak. Saan ka di nga ijay bantay pay ti ayan ti balayda? Wen maray, agbalasiw dapay iti karaya. Wala, ibaba tayo ti pasyente. Taipan tayo di taunang. Sige, Matyas. Bagkatintan ti asawam, taipan tayo di ta street chair. Sige, tapno basok ka ta. Kat nabasay di nagnatayo amadama ti bagyo. Nabasa tayo nga agbaysaw. Kapoy ti angin kanto daw. Uray nakakaputi tayaw. Saan mo ta mabalin ti payong ta nagpigsa ti angin? Sige nga rudaw, saan tayo nagtakta? Ay, kumusta nga'y tinapanan nyo, Inteng? Ay, kaskalan nakuturan, abilet. Nasaan ang nabalinan ti kumadrona? Impan min iji ospital ta nakapsot ti pasyente. Anya, saan anabailan ti kumadrona? Kunam, Uwan. Tirigat mi nang ibalasew ang nangaksiw iti pasyente. Sapay kumatama ka anak adagos. ay, unay mo't lang arudan ti panaganak na piman. Taitipay kastoy apanawan, agbagbagyo. Anya nga ron iso ti oras ti panaganak na. Mabalin ay pilin mo kaano ka nga aganak. Sayang tadi ka mo naganak. He, di ka man, Inteng. Saan ka di nga agpasada ka itakwaraw? Unang kail. Napay damdamagin yaw. Ay sarong karam to di impan tayo di ospital Napay asak ti mapan nga amang sarong karakin kwa na. Kat saan kumit nga asawa? Diyakin asawa ti mapan mangkita kin kwa na. Ay sigurado nga iso timang bambanta iti asawa na. Napay nga rin nga ibaon nakijay nga yung kail. Kalakitaan ano kasanong ti impan tayo di ospital? Loko ka. Ah. Apay adama di nga aramidam no yung kasarong karam. Kung kunaklaan ka day. Sige, mapahanak ta. Winton maitulot ko ti pasahiros ka, wang kail. Kumusta nga tatiim panda kapitan ije ospital? Padasang nga yung kadamagan, king kagawad ko hanan, kin maribanan. Saan ako nasimurat, ta saan kami nga umanay iti tricycle ni Kwarab.
Mapanak man nga ro dita Tersina ni Mari Kwanang, bareng adda ijay ni Mari Banang. Inka mga raw, tadamagam no, nakaanakan ti asawa ni Matias. Nakapsot nga men, hindi inawit da. Sige, tainak mo ila gumatang iti buguaw. Naibus nga minon ti buguong ta. Bumatang kamit tin iti kapay, kun tinapay. Saan ka di nga imay dito'y ni Mari Banang, Maray? Adda ka di masapul mo kankwan, taapay asa pulam. Makidamag lakuman no nakaanak ti asawa ni Matias. Saan pa'y mat nga imay dito ni Maribanang? Saan mo ka di anadamag no nakaanakan ti asawa ni Matias? Timbaga ka nun ni Kapitan Kankwana, kat pinanawan da ija ospital, ta nabasbasada. Nagawid at malamlamin da. Awan nga ta ti pakaamuan ta, no anyan ti kasasaad na. Padasin ta adamagan ka ni Kwarog no sumangpaw ta, nagpasada nga main. Bareng adda maipadamag na. Adda kamot dito'y Tersena, Mare. Kaya't kumangarod ti dumamag no kasano ti impanda iti ospital nga aganak, Maray. Urayan tayo ni Kwarog. Taimbilin ni Inteng adumagas ija ospital. Taamun na no nakaanakan. No kasta, urayin tayo pa iti isasangpo ni Kwaraw. Wan amaray. Napan ngamin nagpasada. Iso nga imbilin ni Kapitan at dumagas ija ospital. Ay, nagriga mo gayam ti aganak. Saan tayo mat ngamin anapadasan tinaganak? Wan nga raw, nagpapadaan tayo laki din nga awan anak na. Kasano ko mga aganakak nga, kaawam mo asawa. Tricycle samot ni Kwarog ti sumungad. Wan sa nga agpaisaw. Sinyasan nyo ta umay ditaw. Tagdamag tayo man no nakaanakan ti asawa ni Matias. Adda pa'y matkarga na pasaheros. Itulod na pa'y Magagara na kun ama kaamaw no nakaanakan wan no saan pay. Agtutor ka ka di marituyang. Maamuan tayong tumot laeng. Nagbayag tumo ni Kwarog anang itulod iti pasahero na. Nay, aday ta, sumunga doon. Ni Kwarog day ta. Ay, mabit lang tapok kawak. Kun payapayak man tapno umay ditaw. Apay ka day, anya ti ay ayabyaw. Agipadamag ka man no nakaanakan ti asawa ni Matias. Anya ngay ti anak na. Anya pa'y nga ti anak na, no di taaw. Da kayo kit di matababakit ngagmamarites. Ammo mi atao yung damdamagan may no babae wan no lalakay. San ko na dinamag no lalaki wano babae? Idinamwa ka nakaanak, babaen iti sisaryan, pimanawa ka unta nagpasada akpay. Sigay, di ta kayawn, babakit analaing ngagmarites. Ay imay kami dito barangay haul kumadrona. Ay, wan, Kapitan. Adda nga min nagdamag kanyak ija ospital. May papaniti panangipantayaw iti aganak. Iti panawan ti bagyo. Apay kumano ada impantayaw. Karbengan tayo mati tumulong iti pada tayo ataaw. Ay, di manon ka ni Apo Mayor. Iso mapadayawan ka kano, Kapitan. Tainda ulwam ti panakaipan ti pasyente, iti panawan ti bagyo. Ay uray awan pamadayaw. Tarumbeng la at tulungan, ti agkasapulan iti tulong. Uray chimpo ti bagyaw. Ay, kablaawan ka, Kapitan. Dayta, ti Kapitan. Ay kablaawan kayo met, tadyak met maaramid asisyak. Gaputa tinulungan dak, nagbaligi tayo. Amin tayo ket mapadayawa. Nagsayat akitan no ti may sa barangay ket agti tinulong ti opisyales ken bumarangay. Good job kada kayo atimulong. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para
iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, John Red. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.